بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله لا نبي بعد اللهم صل وسلّم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur berkat taufik Allah Subhanahu wa taala kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini dengan satu topik yang sangat penting betapa pentingnya topik pagi ini nanti kita akan kita jelaskan. Topik kita pada pagi ini adalah tentang taubat. Taubat. Wasiat yang ke-16 dari buku Wasiatku untuk ahli keluargaku wasiat yang ke-16 dari 50 wasiat di bawah tajuk taubat <tuh> betapa hebatnya tajuk ini nanti kita akan jelaskan di dalam penerangan sehingga ia di dalam al-Quran disebut terlebih dahulu daripada ibadat walaupun ibadat itu adalah menjadi tujuan atau matlamat utama Allah mencipta umat manusia dan jin Lalu urutannya di dalam Al-Quranul Karim. Ibadat terletak setelah taubat. Okey, kita teruskan. Lihat muka surat 121 hingga 124. Semua manusia pernah melakukan dosa semua kecuali para rasul dan para nabi mereka maksum selain rasul semuanya pernah berbuat dosa cuma jika ditanya bukankah Adam pernah berdosa Pak Ustaz sedangkan beliau seorang nabi? Jawabnya betul. Cuma kata para ulama, dia berdosa kepada Allah. Ketika itu beliau belum diangkat sebagai nabi. Beliau makan buah larangan Allah karena tertarik dengan godaan iblis Hanya saja perbuatan tersebut beliau lakukan sebelum beliau diangkat menjadi Nabi. Itu di alam atau di dalam syurga. <tuh> Dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang yang bertobat. Itu sebabnya Adam dan istrinya Hawa begitu berdosa melanggar larangan Allah mendekati malah makan buah larangan begitu ditegur oleh Allah mereka mengangkat tangan memohon ampunan kepada Allah sambil membaca doa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran A'udzubillahi minasyaitanirrajim Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya allah kami telah menganiaya diri kami sekiranya engkau tidak kasihani dan tidak ampuni sudah tentu kami termasuk orang-orang yang rugi ayat itu juga membuktikan bahwa adam pernah berbuat dosa tapi ingat ketika itu beliau belum lagi diangkat menjadi rasul. Maaf, belum diangkat menjadi nabi. Walaupun tujuan manusia dicipta agar beribadat kepada Allah. Sebagaimana firman Allah pada ayat 56 Az-Zariyat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Namun demikian tobat dituntut lebih dahulu daripada ibadat. Nanti kita akan buktikan. Ada beberapa ibadat yang tidak diterima karena belum terbat dari dosa-dosa tertentu. Ini juga di antara sebabnya. Mengapa tobat mesti lebih dahulu daripada ibadat, sebab besar kemungkinan ibadat kita akan jadi sia-sia apabila kita masih lagi memiliki dosa-dosa. Yang disebabkan dosa itu, akhirnya semua ibadat kita tidak diterima oleh Allah. Walaupun pintu tobat senantiasa dibuka, walaupun pintu tobat senantiasa dibuka. Maknanya Allah senantiasa menerima taubat. <tuh> Namun ada ketikanya pintu taubat akan ditutup. Oleh itu, segeralah bertobat sebelum terlambat. Segeralah bertobat sebelum terlambat. Sebab ada ketikanya pintu taubat ditutup. Ditutup rapat. Okey, itu sekedar mukaddimah poin-poin penting tentang taubat. Nah, supaya keyakinan kita tentang adanya syariat taubat ini mantap, kita perlu dalil. Apa kata Allah, apa kata Rasul tentang taubat? Barulah dengan mengetahui hujah, dalil, bukti, membuat kita yakin. Yakin tidak boleh datang dengan sendirinya tanpa mengetahui dalil. Nah Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 8 dari surat At-Tahrim. "يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar hingga akhir ayat Hai orang-orang yang beriman bertobatlah kamu kepada Tuhanmu dengan tobat nasuha Mudah-mudahan dengan bertobat kepada Tuhanmu dengan tobat nasuha, Allah akan hapuskan dosa-dosamu dan Allah akan masukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya Rabbal Alamin. Nah, dalil yang kedua pula dari surat At-Taubah ayat 112. Apa kata Allah? Nah, ini ayat membuktikan bahwa tobat hendaklah didahulukan daripada ibadat. At-taibun <Syukur> al-abidun al-hamidun as-saihun. الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر وبشر المؤمنين yang disuruh oleh Allah supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada mereka berita gembira. Jika kepada mereka ada beberapa sifat Coba dengar terjemahan ayat. Mereka itu adalah orang-orang yang bertobat yang beribadat, yang bertahmid memuji Allah dan yang melawat, nanti kita jelaskan makna melawat, yang rukuk, yang sujud, yang menyuruh berbuat ma'ruf dan mencegah berbuat mungkar dan yang memelihara hukum-hukum Allah Tengok, ada berapa sifat. Pertama, taubat. Yang kedua, ibadat. Yang ketiga, memuji Allah, bertahmid. Yang ketiga, melawat. Iaitu mengembara. Yang kelima, orang yang rukuk. Yang keenam, orang yang sujud. Iaitu gambaran orang yang banyak melakukan salat. Sama ada salat wajib atau salat sunat. Yang ketujuh, orang yang suka mengajak kepada yang ma'ruf, mencegah dari berbuat mungkar. Selanjutnya yang kelapan, mereka jaga batas-batas Allah, yakni hukum hakam Allah. Setelah memiliki lapan sifat itu, apa kata Allah? Supaya Nabi sampaikan dan gembirakanlah orang-orang yang mukmin itu. Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Muhammad menyampaikan berita gembira kepada orang-orang yang beriman itu yang memiliki lapan sifat yang disebut dalam ayat tadi dan yang menariknya tobat disebut lebih dahulu daripada ibadat. Okey, sekarang kita masuk pencerahan. Pencerahan maksud Ustaz dengan makna tafsir. Penjelasan lanjut. Terjemah maknawiyah. Memang kita disuruh tobat. Tapi apa makna tobat Pak Ustaz? Dalam pencerahan, kita akan jelaskan taubat menurut bahasa sama dengan rujuk, yaitu kembali taubat dalam bahasa tabaya tubuh taubatan. sama dengan raja yarji'u rujuan. Kedua-dua membawa makna kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah dan kepada Allah semua kita akan kembali. Cuma kalau rujuk dalam bab pernikahan istri yang telah ditalak dengan talak rajai, talak satu atau talak dua, talak yang membolehkan untuk rujuk. Rujuk maknanya suami kembali ke pangkuan istri dalam masa iddah. Kembali kepada istri. Tapi tobat membawa makna tabayatubu taubatan kembali juga kembali ke pangkuan Allah. Kalau selama ini tidak salat, sekarang salat. Selama ini dedah aurat, sekarang tutup aurat di khalayak ramai. Selama ini minum arak, berjudi, berzina, tinggalkan itu semua. Kembali ke pangkuan Allah dengan makna taat kepada Allah, buat suruhan, jauhi larangan Allah. Yes, itu makna taubat. Jika seorang muslim yang selama ini tidak melakukan suruhan-suruhan Allah. Jika muslim selama ini atau muslimat selama ini tidak melaksanakan perintah Allah. Seperti gemar melambatkan salat atau tidak salat langsung tidak menutup aurat, tidak berbuat ihsan pada mak bapak. Lalu dia segera merubah sikapnya. Dia merubah sikap fasiknya itu. Orang apabila tidak buat suruhan Allah, dia dipanggil mukmin fasik. Itu sebabnya Allah Subhanahu taala sebut iblis yang enggan sujud ketika Allah perintah iblis tu fasik. Ayat 50. Lihat ayat 50 surat Al-Kahfi. Hari ini hari Jumaat. Bila kita baca surat Al-Kahfi, sampai ayat 50 kita akan jumpa ayat ini. Usjudu li'adama fasajadu illa iblis ka minal jinni fa fasaka an amri rabbih sujudlah kamu sekalian kepada adam semuanya sujud kecuali iblis iblis berasal daripada jin ka minal jinni fa fasaka an amri rabbih lalu dia fasik terhadap perintah tuhannya Iblis dikatakan fasik karena enggan sujud. Oleh sebab itu mana-mana mukmin mukminah khasnya mukmin disuruh salat tidak salat mukmin fasik begitu juga wanita yang tidak uzur syar'i, i. tidak haid, tidak nifas. Kalau meninggalkan salat, juga mu'minah fasiqah. Sama dengan iblis. Disuruh puasa, tak puasa. Disuruh zakat, padahal sudah cukup nisab dan haul lalu tidak dikeluarkan zakat. Mereka adalah mukmin dan mukminah yang fasik. Fasik maknanya durhaka. Kita tak katakan mereka kafir. Mereka still masih, masih ada iman lagi. Itu sebabnya mereka dipanggil dengan mukmin fasik. Kalau perempuan mukminah fasiqah. Dan ingat, fasik itu sifat bagi iblis. Oleh sebab itu, agar terhindar dari sifat iblis, kita mesti segera tobat pada Allah. Demikian sebaliknya jika dia gemar melanggar larangan Allah. Seperti gemar mengumpat, gemar berbohong, mencuri, berzina, dan lain-lain Maka dia segera meninggalkan larangan-larangan Allah tersebut. Maka dia dipanggil orang yang tobat. Jangan lupa tobat, maknanya kembali. Tobat kepada Allah, maknanya kembali ke pangkuan Allah. Selanjutnya, tobat perlu disegerakan. Jangan ditangguhkan. Tobat adalah di antara perkara yang perlu disegerakan, sebab bukan hanya karena ada ketikanya pintu tobat ditutup. Betul tak? Kita anytime boleh mati. apalagi pada zaman covid-19 ini. Setiap hari kita dengar ada orang mati. Kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah hindarkan kita daripada penyakit-penyakit yang berbahaya termasuk covid-19. Itu sebabnya taubat perlu disegerakan. Sebab bila dah nazak, pintu taubat tutup. Sebagaimana hadis nabi, Inna Allah Yakbalu Taubatal Aabdi Malam ma Yatakarhar. Allah menerima taubat hamba-hambanya selagi belum sampai ke peringkat nazak. Nazak dagar-gar sakratul maut adalah istilah yang sama maknanya bila dah dekat sangat dengan nyawa akan dicabut pintu tobat ditutup jadi tobat perlu disegerakan bukan hanya kerana itu tapi ada karena lagi yang lain. Yang bila kita tidak tobat dari dosa-dosa tertentu, amal saleh kita banyak macam mana pun tidak diterima oleh Allah. Allah reject. Ini nanti kita akan namakan dengan al-mawani' asy-syar'iyyah. Penghalang amal kita diterima, terutama terhadap dosa syirik salat banyak, puasa banyak, baca Quran setiap bulan khatam, tapi masih lagi percaya dengan ramalan bomo, masih lagi percaya perkara-perkara khurafat yang kesemuanya itu adalah syirik, hancur. Walaupun sudah 10 kali naik haji. Kita boleh lihat pada ayat 65 dari surat Az-Zumar. Lain ajarat, layahbata n amaluk, walatakunan namin al khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, maka hancur musnahlah segala amal amal salehmu, dan di akhirat kamu kelak termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi? wasiatnya zakatnya hajinya umrahnya semuanya zero tidak ada value di sisi Allah gara-gara syirik Ustaz ulang sekali lagi perlu kita segera taubat kembali ke pangkuan Allah bukan saja ada ketikanya pintu taubat itu ditutup Yaitu, ketika naza atau ketika matahari sedang terbit dari sebelah barat, menandakan kiamat sudah sangat hampir. Itu bermakna pintu tobat tutup juga, sebab yang kedua karena ada dosa-dosa yang disebabkan. kita belum tobat dari dosa-dosa tersebut. Membuat amal saleh kita Allah tidak terima. Dosa-dosa yang disebut ini dia al-mawani'us syar'iyyah yaitu penghalang-penghalang amalan diterima menurut pandangan syarak atau pandangan agama di antara dosa-dosa tersebut ialah syirik tidak sopan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ini boleh kita lihat pada ayat 2. Dari surat Al-Hujurat. La tarfa'u aswatakum. Jangan kamu meninggikan suaramu terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antah bata amalukum. Sebab bila kamu meninggi suara, sombong pada Rasul, niscaya Allah hapuskan amal-amal kamu. Itu juga dapat memberi kesan. Sampaikan hadis Nabi yang sahih, no, karena terlalu fanatik dengan tuan guru orang tersebut sudah dikategori sudah diklasifikasi sebagai orang sombong terhadap rasul sallallahu alaihi wasallam yang akibatnya yang akibatnya amalnya ditolak oleh Allah Pada penghujung tahun lalu 2020. Kalau tak salah sekitar bulan Oktober, November. Ustaz ada sebut 100 macam amal-amal yang boleh menghancurkan amal saleh kita. Waktu itu Ustaz hanya buat nota saja. Tidak dalam bentuk buku. Barangkali Jumaah masih ingat. Antara lain juga hasad dengki. Sebagaimana kita jelaskan dalam beberapa hari yang lalu, bahaya hasad atau dengki Nabi SAW bersabda, Innal hasada yakulul hasanati kama takulun narul hataba. Sesungguhnya hasad dengki, memakan amal baik, amal baikmu, bagaikan api, makan kayu api. Bila api, makan kayu api, apa jadi? Jadi arang, jadi abu, salat, puasa, zakat, haji, jadi abu, tak ada nilai. Ustaz cakap bukan cakap suka-suka hati. Ada ayat Qurannya, ada hadisnya tentang bahaya dosa-dosa tertentu. Sebabnya sesuai dengan topik kita pada hari ini, tobat segera. Dengan tobat segera datang balik amal-amal yang tadinya hancur itu datang balik. Sebab ingat hadirin dan hadirat konsep tobat dalam Islam bukan sekedar menghapuskan dosa Ingat, ini sebagai tambahan. Konsep tobat dalam Islam bukan setakat menghapuskan dosa. Tapi tobat dalam pandangan Islam bila tobat kita diterima oleh Allah Allah Subhanahu wa taala akan ganti sebanyak mana dosa yang pernah kita lakukan menjadi kebaikan untuk kita. Selain daripada amal-amal yang selama ini ditolak oleh Allah, Allah reject dapat balik <coughs> Allah dosa-dosa yang kita lakukan selama ini zina judi minum arak durhaka pada mak bapak sehingga bilangannya sampai 10000 dosa pelanggaran bagi tobat kita diterima oleh Allah 10000 dosa itu Allah robah menjadi 10000 Kebaikan untuk kita, Nabi Muhammad SAW pernah tersenyum sendiri. Lalu seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, mengapa Tuhan tiba-tiba tersenyum?" Jawab Nabi. Allah Subhanahu Wa Ta'ala baru saja perlihatkan kepadaku keadaan manusia di hari berhisab. Allah Subhanahu Wa Ta'ala boleh buat begitu walaupun perkara itu belum lagi berlaku. Betul tak berhisab itu terjadi setelah kiamat? Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala boleh tunjuk pada nabi perkara-perkara future. Sebagaimana nabi di malam Israq dan Mi'raj diperlihatkan oleh Allah penghuni syurga dan penghuni neraka. Di malam Israq dan Mi'raj. Padahal hari ini penghuni syurga, penghuni neraka belum wujud. Sebab syurga dan neraka barulah diisi setelah berhisap dan setelah meniti siratul mustaqim. Tapi Allah boleh perlihatkan kepada Nabi perkara-perkara future. Lalu sahabat bertanya, Perkara apa ya Rasulullah? Nabi jawab, ada satu orang yang dulunya di dunia banyak buat dosa. Lalu dia bertanya, Eh Rabbi, ayu Shayinhaa, Oh Tuhan, mengapa engkau angkat? Tamaaf. <laser verdad> Oh Tuhan, mengapa engkau angkat berjatku setinggi ini? Sedangkan aku dulu di dunia banyak buat dosa. Lalu Allah jawab. Karena engkau telah bertobat jawab Allah kepada yang bertanya, mengapa derjatnya begitu tinggi diangkat oleh Allah padahal dulu dia banyak buat dosa? Jawab Allah, karena engkau telah bertobat. Kalau ditanya lagi, betul aku sudah tobat, ya Rob. Tapi belum sempat aku beramal saleh aku meninggal aku mati amal saleh belum lagi banyak aku buat selagi sekali lagi ditanya mengapa aku menjadi setinggi ini derjatku engkau angkat lalu Allah Subhanahu taala menjawab Karena sebanyak mana dosa yang pernah kau lakukan lalu engkau tobat dengan tobat nasuha tobat yang murni Aku ganti sebanyak mana dosa yang telah kau lakukan menjadi amal saleh bagi kamu Itu sebabnya Lalu lelaki tersebut menjawab lagi. Jawaban lelaki-lelaki inilah yang membuat Nabi tersenyum. Apa kata lelaki, lelaki itu? Ya Allah. Menyesal aku segera taubat. Mengapa tak banyak buat dosa banyak-banyak dulu? Last minute baru taubat lalu komen Nabi. Manusia degilnya tak habis-habis. Manusia degilnya tak habis-habis. Sampai di depan Allah pun dia berani berkata, Oh Tuhan, mengapa aku tak banyak buat dosa dulu? Last minute, barulah aku tobat. Supaya aku dapat balasan engkau gantikan sekian banyak dosaku menjadi kebaikan bagiku. Riwayat inilah yang dijadikan oleh ulama akidah. Riwayat inilah yang dijadikan oleh ulama akidah. Selain ayat-ayat Quran dalam surat Ar-Ra'du. Bahwa tobat bukan sekedar pelupusan dosa, tapi malah Allah ganti sebanyak mana dosa itu menjadi amal saleh, amal kebaikan untuk kita. Oleh sebab itu nasihat Uday bagi kita yang dulunya banyak buat dosa semasa muda. Suruhan-suruhan Allah pula sekali buat sekali tidak. No problem. Jangan takut. Tobat segera. Tobat segera. Allah akan terima tobat kita. Dan sekian banyak dosa yang pernah kita lakukan. Bila Allah SWT terima tobat kita, dia akan menjadi amal saleh untuk kita. apalagi nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda inama al a'mal bil khawatim sesungguhnya amal yang paling menentukan nasib seseorang setelah dia mati adalah amal penamat bukan yang menentukan nasibnya setelah dia mati amal dulu-dulu kejahatan yang dia buat bukan tapi dengan syarat dia mesti tobat atas dasar hadis tersebutlah maka para ulama membuat satu kaedah formula yang kaedah ini sangat menggembirakan oleh golongan lansia lanjut usia warga emas apa dia al ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah maksudnya yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatnya bukan yang menjadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudanya pernah minum arak berzina berjudi duraka pada mak bapak tobat tobat sebelum terlambat <tuh> itu maksudnya. Cuma Pak Ustaz, ada tak syarat-syarat agar taubat kita diterima oleh Allah? Ya, bagus juga kita tahu, walaupun Ustaz selalu sebut, ada tiga syarat baru tobat itu dipanggil dengan tobat nasuha. Mungkin Ustaz tidak sebut di sini. Karena perkara ini sangat selalu Ustaz sebut. Pertama, ikhlaq. Yang kedua, nadam. Yang ketiga, azam. Ringkasnya, al-iqla' maknanya kita tinggalkan dosa-dosa masa lalu. Kalau dulu tidak salat, sekarang mula salat. Kalau dulu suka meninggi suara pada mak bapak, sekarang tinggalkan sifat tersebut. Kalau dulu minum arak, berzina, berjudi, tinggalkan. Itu makna ikhla'. Diikuti dengan syarat yang kedua, nadam. Nadam maknanya menyesal. Karena dulu jahil. <tuh> menyesal. Yang kedua, maaf, yang pertama tinggalkan arak kalau suka minum arak. Kalau suka berzina, tinggalkan sama sekali. Yang kedua menyesal karena dulu terlalu ikut awan nafsu. Nah, yang ketiga, al-azmu. Bertekad bercita-cita kuat untuk tidak ulang lagi dosa yang sama pada masa akan datang. Jika tobat kita memenuhi tiga syarat ini, dia layak dipanggil dengan tobat nasuha sebagaimana yang Allah sebutkan tadi. Kita ulang sekali lagi ayat 8 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhallazina amanu tobu ilallahi taubatan nasuha. Hai hey, orang-orang yang beriman, bertobatlah kamu kepada Allah. Kembalilah kamu kepada Allah dengan tobat nasuha. Syarat tobat nasuha tadi ada tiga. Lalu apa kata Allah bila tobat nya diterima? Asa rabbukum an yukaffira sayiatikum Semoga Allah hapus semua dosa-dosa. Bukan hapus saja. Wa yu'dkhilakum jannatin tajri min tahtiha anhar supaya Allah masukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. <tuh> Okey kita teruskan sedikit lagi. Dan atas dasar itu pula lah mengapa Allah SWT menyebut taubat lebih dahulu daripada ibadat. Macam yang kita sebutkan surat at Taubah ayat 112 tadi. Atta ibu Orang yang bertobat dan orang yang beribadat. Sila lihat firman Allah dalam surat at Taubah Ayat 112 di atas Dalam ayat ini Allah menyebut Ataibun Orang-orang yang bertobat lebih dahulu Daripada Al-Abidun Orang-orang yang beribadat Hal ini memberi isyarat Bahawa bertobat kepada Allah hendaklah didahulukan Daripada beribadat kepadanya Mungkin ada yang bertanya kalau begitu Ustaz, kita perlu tangguhkan ibadat ke Ustaz apabila tobat kita belum habis lagi. Hei Fulan, mengapa kamu tidak beribadat? Saya banyak dosa lah Pak Ustaz. Ayat Quran kan menyebut saya mesti tobat dulu. Karena banyaknya dosa masa silam, saya belum habis bertobat lagi bukankah itu bermakna ibadat perlu saya tangguhkan dulu? No. Itu salah faham namanya. Tobat dan ibadat mesti dilakukan serentak. Tiga syarat tobat nasuha hendaklah dilakukan serentak. Tinggalkan zinamu, menyesal, azam, bercita-cita tidak akan ulang lagi. Kalau awak rasakan zina tak dapat awak tinggalkan, itu bukan namanya tobat nasuha dan taubatmu tak akan diterima oleh Allah. Dia hendaklah berjalan serentak. Terhadap larangan Allah mesti dijauhi on the spot. Ketika itu juga. Nah, setelah taubat dengan sungguh-sungguh, memenuhi tiga syarat tadi ibadat lakukan ibadat lakukan yes hakikat ini sangat sesuai dengan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa kata nabi nabdau bima bada Allahu bihi kami mendahulukan apa yang Allah telah dahulukan dalam menyebutnya. Karena Allah menyebut tobat dulu, baru ibadat. Maknanya kami kena tobat dulu, baru ibadat. Urutannya macam itu. <coughs> Ustaz buat contoh. Iza kumtum ila salah, fagsilu wujuhakum. Wa aidiakum ilal marafiq. Wamsahu ru'usakum. Waharjulakum ilal kaabain. Bila kamu akan mendirikan salat, hendaklah kamu basuh muka kamu dan basuh tanganmu hingga kesiku dan sapu kepalamu. Kemudian hendaklah kamu basuh kakimu. Betul tak urutannya muka, tangan, kepala, kaki. Ini yang dimaksudkan oleh Nabi. Ibda'u bima bada Allahu bihi. Hendaklah kamu awali sebagaimana yang telah Allah dahulukan. Maknanya dahulukan yang dahulu. Jangan sebelum salat kita beruduk kaki dulu. Kemudian tangan, kemudian sapu, kemudian baru muka terakhir. Batal dan tidak sah uduknya. Yes. Jadi berbalik kepada ayat Allah sebut mana dahulu atta ibun ke al abidun atta ibun maknanya tobat dulu baru ibadat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berdasarkan ketentuan inilah berdasarkan ketentuan inilah maka para ulama Islam telah membuat beberapa kaedah beberapa formula antara lain at-takhliyah muqaddamatun ala tahliyah pensucian hendaklah didahulukan daripada menghias diri bagi jemaah lama ustaz 15 tahun, 10 tahun, 7 tahun. Mungkin biasa dengar istilah ini. Tapi bagi follow kuliah ustaz baru beberapa bulan mungkin tidak begitu faham maksud kaedah ini. Ustaz ulang untuk pengetahuan yang baru dan pemantapan bagi jemaah yang sudah tahu. Jemaah lama. At-takhliyah. Muqaddamatun ala tahliyah. Pembersihan diri hendaklah didahulukan daripada menghias diri. Hadirin <tuh> dan hadirat. Orang yang berakal, dia akan bersihkan diri dulu. Dia akan masuk toilet. Dia akan mandi, sabun, shampo. Selesai mandi, keluar bilik mandi, lapkan dengan tuala baru memakai. perhiasan. Bagi yang berhias, berhiaslah. Bagi yang memakai pakaian, dia akan pakai celana, dia pakai akan pakai jubah, dia akan pakai rompi, dia akan pakai ketayat, dia akan pakai kutra, dia akan pakai kacamata. Itu namanya menghias diri. Ustaz tidak akan buat. Menghias diri lengkap dengan rompi, dengan tutup kepala, lalu masuk toilet, buka shower. Maknanya orang itu tak ada akal. Hanya orang gila saja buat macam itu. Nah sekarang kita guna pakai prinsip yang sama untuk kaedah tobat prinsip tobat adalah membersihkan diri dari dosa membersihkan diri daripada kekotoran az-zulmu az-zambu dosa adalah az-zulmu gelap kita bersihkan dengan cara tobat tobat maknanya membersihkan diri daripada dosa-dosa kepada Allah dosa-dosa kepada sama manusia pembersihan setelah bersih baru kita salat baru kita baca Quran baru kita berdoa salat puasa baca Quran itu adalah menghias diri mudah-mudahan dengan contoh-contoh tersebut kita boleh faham nah bila ditanya Pak Ustadz, mana yang patut kita lakukan dulu? Membersihkan diri atau menghias diri? Jawabnya, bersihkan diri dulu. Baru dirimu dihias. Tidak pakai shadow, tidak pakai sunblock, tidak pakai gencu, ke kalau itu yang dinamakan sebagai perhiasan. Semua itu kita lakukan setelah kita membersihkan diri. Bukan dengan pakai bedak, pakai sunblock, lalu masuk bilik air, buka shower, baru mandi. Hanya orang yang biul saja yang buat macam itu. Sekarang kita dah faham dah. Mengapa tobat dulu baru ibadat? Sebab tobat prinsipnya membersihkan diri, sedangkan ibadat pula menghias diri. Itu rahasianya. Itu hikmahnya. Mengapa bunyi ayat Atta Ibu Na Tobat dulu baru ibadat. Ustaz kira kita boleh faham. Mudah saja. Itu sebabnya buku-buku yang ditulis tak siapa, tak kira siapa yang menulis. Kalau dia menulis, kemudian dia dengar pula ceramahnya, itu akan menjadi lebih mantap daripada hanya baca buku, hanya baca saja. Ada beberapa istilah-istilah yang dia tidak boleh faham sendiri, kecuali dijelaskan. Nah, yang kedua, Darul mafasidi muqaddamun ala jalabil masalih. Ini kaedah yang sangat popular. Menjauhkan mudarat atau bahaya, hendaklah didahulukan daripada mengambil kemaslahatan atau kebaikan. pemerintah ulil amri sebagaimana kita jelaskan semalam ulil amri telah tetapkan hari Jumat ini untuk surau yang saiznya kecil 50 orang saja 50 orang saja dengan jarak 1 meter setengah pakai pelitup muka adakan penjarakan memang kita hadiri salat Jumaat kita akan dapat pahala tapi bila bersesak-sesak beramai-ramai kita terdedah dengan bahaya COVID-19 kaedah menyebut mana kita patut dahulukan mendapat ganjaran pahala Jumaat mendapat ganjaran salat berjamaah bersempit-sempit atau kita kena patuhi ketetapan ulil amri tak boleh lebih masjid yang agak besar 100 orang tak boleh lebih kita kena akur kena akur sebab kaedah menyebut menghindarkan bahaya hendaklah didahulukan daripada mendapat manfaat yaitu fadilat Jumaat atau fadilat berjamaah. At. Umat Islam yang tak faham kaedah ini, kerjanya tidak lain menyalahkan ulil amri saja. Apalah, mal boleh, tapi masjid tak boleh. Hadirin dan hadirat. Orang beriman wajib mematuhi tiga pihak Allah, Rasul dan Ulil Amri. Berdasarkan ayat 59 dari surat An-Nisa yang kita bahas semalam, ciri-ciri kelompok yang menang. Eh hey, orang-orang beriman taatlah Allah, taatlah Rasul dan Ulil Amri. Kita dah bahas dengan panjang lebar semalam. Oleh sebab itu, apabila ulil amri yang terdiri daripada umara dan ulama telah memberi satu ketetapan, salat berjamaah tidak boleh lebih dari 50 orang. Sami'na wa ata'na. Sebab itu tidak bercanggah. Sebab mereka tahu kaedah ini. Walaupun telah dibatasi, COVID-19 tetap saja meningkat-meningkat dan alhamdulillah akhir-akhir ini sudah sedikit menurun kita doa mudah-mudahan Allah angkat Covid-19 dari negara kita juga negara-negara jiran dalam masa yang terdekat hadirin dan hadirat rahimakumullah terakhir Ustaz ingin tambah sedikit bila kita taubat Pak Ustaz apa langkah selanjutnya apa dia punya follow up coba dengar firman Allah dalam surat az-zumar 54 55 Allah Subhanahu wa taala berfirman wa anibu ila rabbikum wa aslimu la min qabli an al azab samlatun sarun itu ayat 54 dari surat az-zumar kembalilah kamu kepada Tuhanmu kembali dengan makna tobat. Ani ibu, semalam kan kita ada sebut atau beberapa hari yang lalu. Kalbun munib. Kalbun munib. Selain kalbun salim, ada kalbun munib. Kalbun munib maknanya hati yang tobat. Oleh sebab itu bunyi ayat. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Bertobatlah kamu kepada Tuhanmu. Dan berserah dirilah kepadanya. Bila masanya? Min qabli an azab. Sebelum kamu kedatangan azab. Semala tunsarun. yang kemudian kamu tidak ditolong lagi karena dah terlambat <coughs> suka menangguh-nangguhkan taubat kemudian apa kata Allah Wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum mir rabbikum Min qabli ayyaktiakumul azabu baghtah wa antum la tash'urun Ikutilah apa yang terbaik yang telah diturunkan Tuhanmu kepadamu. Ikutilah apa yang paling baik yang Allah telah turunkan kepadamu sebelum kamu kedatangan azab secara tiba-tiba bagta wa antum la tashurun sedangkan kamu tidak menyadarinya Allahu akbar cantiknya ayat ini <coughs> di mana cantiknya Pak Ustaz boleh beri sedikit pencerahan boleh setelah ayat sebelumnya Allah suruh kita tobat Dan berserah diri kepada Allah. Ayat berikutnya: "Langsung Allah suruh, ikutilah apa yang paling baik yang pernah Allah turunkan kepadamu. Apa dia yang Allah telah turunkan yang terbaik untuk kita ikuti?" Wahyu: "Bila sebut Wahyu, untuk umat akhir zaman adalah Quran." dan sunnah Nabi. Sebab Nabi bersabda, Unzila alayyal Qur'an wa ma'ah telah diturunkan kepadaku Al-Quran dan yang semisal dengannya, yang semisal dengannya yaitu hadis. Lakukan itu. Ikuti Quran dan Sunnah sebelum kamu kedatangan mati secara tiba-tiba wa -tiba, antum la tashurun sedangkan awak tidak menyangka tak mengira dia datang kesimpulannya walaupun tobat itu disuruh segera tapi jangan salah langkah dah tobat lalu masuk tarikat sudah taubat, masuk jemaah ini, jemaah ini, jemaah ini. Yang lebih cenderung kepada ta'asub Tuan Guru. Tak perlu Ustaz sebut. Seperti Arqam. Sudah taubat, masuk syiah. Sudah taubat, masuk khawarij. Sudah taubat, masuk mu'tazilah. tapi Allah menyebut dalam ayat tadi. Setelah tobat, ikuti apa yang terbaik yang pernah Allah turunkan kepadamu, yaitu Quran dan Sunnah. Dia ada kaitan dengan topik kita semalam. Hanya taat pada Allah, taat pada Rasul. Bila kita bertelingkah pendapat, kembali kepada Allah, maknanya kepada Quran. kembali pada Rasul, maknanya kembali pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin <coughs> dan hadirat, memang tidak mudah kita tidak ajak orang ramai, termasuk ahli keluarga sendiri, ibu bapa, kaum kerabat, uncle, auntie, cousin yang kita sayangi. Kita tidak ajak sebagaimana yang kita fahami dalam kelas malam dan kelas hari ini tak mudah. Take time, ambil masa. Bersyukurlah bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang telah follow Ustaz punya kuliah antara satu topik dengan topik berikutnya, dia berkaitan senantiasa. Di mana kesimpulannya, kalau kita dulu banyak buat dosa masa muda jangan bimbang. Tak ada istilah terlambat. Better late than never. Lebih baik terlambat daripada tak sama sekali. Alhamdulillah. Sebagaimana yang dijanjikan oleh Rasul tadi bila kita tobat hari ini kembali kepada Quran dan Sunnah sebagaimana ayat yang baru kita bacakan tadi. InsyaAllah kita akan jadi orang yang beruntung dunia dan beruntung di akhirat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana wali warhamhum kama rabbau Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Dan cucurilah mereka rahmatmu, Ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina kurrata'ayun wa ja'alna lil mutaqina imamah. Ya Allah berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadi kalah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari topik yang dibahas pada pagi ini yaitu tentang tobat. Engkau suruh supaya kami segera tobat. Penyebabnya antara lain. Sebab ada ketika pintu tobat akan ditutup. Yang kedua, mengapa perlu segera tobat? Karena ada dosa-dosa tertentu yang boleh mengakibatkan amal saleh dan amal kebaikan kami menjadi hancur. Engkau reject seperti syirik, menentang sunnah Nabi, hasad dengki, dan lain-lain. lindungi kami daripada dosa-dosa itu, Ya Rabb. Oleh sebab itu, berilah kami taufik untuk segera tobat kepadamu dengan memenuhi syarat-syarat ikhlas meninggalkan dosa, nadam menyesal, dan terakhir, kuatkan azam kami untuk meninggalkan dosa-dosa yang lalu dan tidak akan mengulanginya lagi pada masa-masa akan datang. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada wa ya Allah tunjuki kami jalan yang lurus Iaitu jalan orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat dari kalangan nabi siddiqin syuhada dan salihin Allahumma rafa' 'anna al bala wal waba wa sayl asqam wa covid 19 min biladina wa biladina nina wa min jama'atina wa min usratina birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, tolonglah engkau angkatkan bala wabak penyakit-penyakit yang berjangkit serta COVID-19 dari negara kami dan negara jiran-jiran kami, khususnya daripada saudara mara kami, kaum kerabat kami, jemaah kami yang dilanda oleh penyakit COVID-19. Sembuhkanlah penyakit mereka, Ya Allah sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan kecuali hanya Engkau. Ya Allah, berilah kami taufik untuk mengamalkan apa yang kami sudah tahu. Sebab tidak ada yang dapat memberi taufik, dorongan, keizinan, kehendak, kecuali jika Engkau berkehendak. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>